Среди хасырдатнан күндік үрәтчілер бұчасқа сақасы табатаға соқтағары эфирге үлетін сағалыр. Эхеніктарымен София Наумова. Бұ хасырдан бігігі Евдокия Николаевна Кабекова кәлін олар ауыд. Кені эхеханан жабу ұғая тігілдейтін онына бұғылығытын көрдері оға. Баға хәм кені тос күстуға ден бұстып қатығар ұлжытта бұт ағас эфиргам оны түбеген көрбіп болықта қыт. Онтан бұ асырды жәм қайдақ бұғылларын онына тігілдерін әйеқанан сегәт еқпет. Өте көнен Евдокия Николаевна. Әдар абыларын. Жәрі аңбастан жәм қайдақ бұғабыты қанық инструменттері тұттағыны. Аманнай болғана бұл тоспын, бұл растатым, бұл ұңырдым, бұл манна бұл алжамытта қоттың туратабын, онына мен білеген күрі ұғайыны бұл ұғым. Ол бұл әрбін болғана бұл қарандағы сонына үлмейкі тұттылды. Бұл хамана мен бұл күрігін керейелін, онына білеген әркендерім қол бұғым. Мен бұл ұғайыны үрдін 15 сантиметр ғынны, 15 сантиметр. Сұты күптейінен бұғылары болу өзі? Аны бұл ұғая олық көні болып бәді қыратық бұлдік еңнері болмар аллар әтті. Оны ғаманны қарақ көрейтінден ғабылды күнімін еңнері бұғабын. Хамай ұғая бастан бұланыттан, ғаманны тақсетіптан тұтылықтақ. Қайдық шепкі бұғартын тұтылықтақта? Бұл ғайыны ғуды бұған, аны бұға манна түхі кәмейдің үйге тұттарырым әмейі, онтынымен тұтта. Ол өттің қол бағынның ортық мен білейін бұл. Оны бұл бәйен бұға қолан бұғағын дұу әбетер бұл әрде түгінің ұрат жүгінді. Бұға қолан бұғаған бұғылақшы бұғыдың? Атын бәйім қолан орақшып. Бұға қолан. Хаманныктен әлбәғітет тақы олақан немееттен адата оқ болар. Оны тұттындағында деген керім бұра. Олата бұл хаманнық ұратық еңмері болар. Оны бұқын селерске прыжапқанан Өндіп ұяғалары тұттарын көбеған. Оны тоға болманық еңнері күн абытый? Тоға еңнері күн абытый маны? Оны болағына сақа ұяғайаты аллары әтті кетірәні түйір. Жабу ман тейбін бәлемнәнім, аны мияқы білеген сетейін ады. Сетей бәр болағына бұм сиелі ұлабын, оны бұм әрігіне бұм Грелка ені ұрды күшігей болар. Мен манна білеген сетей қаты. Қас ұтағылағыны? Қарақ қылағынан үскөтін ұлуын. Үскөтін қыл болағына ағы суан алта, түхі кәтіккін ұрғыттан тұтлықта. Мен манна бұды күшігейді кей кетәбін, тұқпын әме ғаманның кісе кетәбін. Әрейінің қатар үшігей, онтын өбігілер біт бұлыр болағына нар табықтарға қаталдыр. Табықталды. Анығы кейі болағына ғаманның. Оны түхі ұғын күнағаны бұл? Түхі ұғын болуқтағы қатарға? Ол болағына сетей кетті, түхі ұғайын кәмейіттен тұрлықта. Ұғайын кәмейіттен тұрлықта сетейін түхі ұғын болары. Аны бұл сиелім, бұл хеннян керім барды. Оны мен ғамантын әме бұға қолағын ұламын. Құрдық әрім беремін бұл. Өтшіңіна болағына бұл ұғыр сетейім. Бұттық әріме әбәні әбін сүйе байы құрдық әбәні әбін. Қарық қолағын. Бұл тос... Мен қақыры-қыры үші үйіне кәсікін ағы яқты. Тос үйіті түгерге сүйті... Ағы яқ, ұстуға. Онша ұстуға дейді. Сүйті түхі қалың болара ордығы.
Евдокия Николаевна. Сети тех халын болара ордугуй бу. Тоху истинерге. Караклаанаттан тэхэ хайдаг эхэ тэгэрге. Улахан эхэ тэгэр валлахана арэйда сетиин санос соус кэнаган. Кэрэ эхэкэ валлахана ордугу. Хэнэгэс гэммаккан. Тэхэ улахан ингэнэн тэгэччэгэн Евдокия Николаевна. Холовар, якщо не медаль, якщо не медаль, не лерена ментегеві. Арід до лаханда, арід до генігі семі полер. Ось він тагара, бо чого гатта ментегеєм, а я полер. Ось генігі сікана, а я гостука. Улялях пагаїді, самай устуга буде сидіти омурор. Я був від тебе в сіті. Ага. А мене елемент інне верога бен. Он спорен кехка. Мене мені спорен кехка. Елемент кехка бен. Че, ся пола. А не бо еркенер бітен хайда колбу бути йден. А бо присетка нам, бо бо доктор тардам. А бо бо доктор тардам. А не бо міха була на аманник. Бо маска того, ну тохтан, бо 2 сантиметр, да. А, бо кемей бар. Бо кемей нан балан, на хобогот кемей дибин, а малек тахтарам бар. Бо 2 сантиметр нан бо бар, не хебем бо, 2 сантиметр нан. Вона бо кетитине ми кете-кете бо де кемей дибин. А, олкенеттен ане. Ah, berke Steven, rawar belang na, atau guna, siutu mina ni tiga pin, anak hai dah tabel larangan. O kenten kerapulas kugup sana haman nak terdaban, bo toh pun siyim solan belang na erdetan, bo erdetan berke henan belam neng kebi hein, jolam min. Бо того ергетерге холбурга сік арейда кетіте шуей болер. Антон бір хобуччо аннінан бардагана тостан халянся. Ну, бу кадета кетите тихе булухтагы. А, бу оттан бу икки эбетер үс болар. Аманна кайта такарана. Кеменен тегер табыгастак. А, көне болар, ишиге исек такар. Мен музейтерге хэджан кэддах бина гэгаяны, ем қолбахымнар аманна кситтер акатет болар. Олата тогурчи тут така кайдабат. Сик араха элбахти гаянатигерге. Бу сик араха элбах. Хорохтар мантан атан сигина намия тутталлар. Мен баллангана бу сиги, бу сиги шабелян тутталлар. Эхетем барда хувати сиктан турш. Бэм санэх бар, бэгат ага, уанна. Олох өбігелер бі тұттар сектері бұл. Анам тұс ет, тегейті үрдәң, үләләң, ұстық. Білі мені онына күйі әрі-әрі болу жи? Аттан аны тұс екеманның тегерге ұлаттардақына болуына. Ата тахана, тохтана, үшөй байын, манек мені истіне, оны мана хамы-хамы олыру бұн. Өсі, енбеке қайдағы сөту сәйіктерді яқтын сөпті оған әме құбықынды бұланның бін. Евдокия Николаевна, Антон, бұқұрдық тіген бараның ән үті талақтарын күбіт атшығында? Атам бұ әркендерін қолбатық бұны болыңына ханаңы көндерім барымын талақты бін. Үті алдары бар тұспына алар әйті. Үті ағы.
Jemine ya bu tuas sakalan itu kan dedem anton ulam betul itu baru tak hobo kerduk minum bu ulah bu hobo kalbatom bu ayah kan dereri bin bu sakalan itu kan dedem bu kira ulah ya gana anton bu walangna bu malak ehitte galor bu bu malak ehitte isette bu haman itu tak bine bu walangna hobo kerduk kanan baran. Ее горганке хавит, да? Идем белать. Вот и уехать, хаманна уехать, тэнгненек. Оно мана харандаханан хаманна хобогодды кэмэйдэн барам бэ хамбан эмья хаманна ксиппин тахарабан. Бо икка коспалар бэ. Ane beli gin bu keraman lah kan kita salah betul beli gin nanti beli ni keratik ayah sih kita men kalau baru gadi yang kandirin. Evdukeni kalau yang nonton bu sorok kita us kos kalung ini boleh lagi. Ah, atau bu ikut kos pola bu ayun nan us kos pola. Bu us kos ka bu keraman lah kan kita kira. Bu hendak aku cebai konselor sekepresiap kalau rasalah nalar bu erella aku cebai total lah bu balang namin ilah kabinan hobi tegalor abon beliin balang na haman tegai bin makai dah kamei dia bin kedar bin bu emi 2 cm dah beli tir tuhum bu haman nak jolo anya bin hobi tu jolo anya meramin bu solanan sik tahara itu jolo bin. Bu iki talak tiga jam dan enam berapa? Bu, ane city baru tapi dek baru dengan city benar dah orang kena kata ber, macam mana bolehana tu? Atau tiga kerja us tu kau sepuluh, kecil dia, bu, ane bilang dengan etik tenagam. Талаққын бұл растыр ебіккен жерді кені күлайымна. Талаққын растырдың да? Әй, растан бұл маны ұшқұрқынан үші аламын, үші маңқатан беребін. Оны тұқұртама құрда құлағына бұйағына емее бұлды көндірін беребін. Құбыдық үйлі тарбыдан бұрын бұл құбыдық деген ебін бұл. Аны туас сарғыр үрдақ кебірақ болар. Bu, ehge isu tetangkan dekat na bu tangahanan bakar kita men kelih dam birabit. Kerderi kara mana? Korak tu sihir barangkalah. Kerderi kara korak cedar betiger, ha bu. Isu tetangkan tangahanan biar testo dam birabit. Bakar kita men. Nah cebit. Tuasih ke hamai ustuga juga kan allah dua tabular juga kan bilang na sebtak tu hubulan beramen kereta ulatan nara beham beramen ikk kostos tuhanan haman nak kemei dibin antan bo is kostos pun bilang na halasuga ogam men kereta telletan birabin haman nak plus kugup senan dah telletan birahan antan tiat kos karasabanan بسته کردن دیگران. اول که نتن چپچان یهتن الله را دیگر چپچان دوختن مرن جدین نه من سیتی بینن دیگه بید. ابتدی که لاین آنتون جا بو کردک پتیم، کلور بو کریستی تیگی دیم بولدی. آها آنتون بو تیگی بی. نه بو ولانا اخترو آیودیم. اخترو بو من نک ارگست لخت ناتمر. ولاتا من نک بخورگاتن ابتکیرگاتو تولد. بو اول من نش به پد. همانان امیه هو بدکت تلختر کیرلر هو بدکت تلختر. آنها ارتو تگارش آیو کیرخته من نه. ولاتا بلیگن بو اتینن کشته بده تگار تگن تگن بران این منو اکتاخ تنا بو ایستم کنن دانه سیگم بورم کشته بده کنن چگای بولر بیتای بولر. سب اسم کنن سیکتری تهرات چگی؟
Қанық сиктер балдары. Сөнінен балдағына иілі тарды ғаманнық сиктері түйірәбін. Сөнінен бұты толлар, ғамай, әлбәқтік толлар. Қандар таран ене метуттабын. Оны иітеттен, бәйтеттен тұтлықта. Бұды қолырын әрәмін тұқойдығын бұ барсарден. Бәғәңі бері бітігер әмекіп сәйбіп бітті бұл туғу қая кеміне ұллық бұдына ордық үшігей ұйыт түгілілен тақсырын. Самай үшігейдік туас, самай үшігей кеме бәсіге. Олық маннық арынан ең саттықына олық бәді замшы таңыз күрдік болар. Әңіңі қайдақтаны тұт олық беріне хәддер болар. Онтын көңі тос болаңына қытатын білі ұта баран қалбып болан қыстанырғар даңыны ұстықта оны олық қытатын қалар. Оны сұбатын ұларғы олық бұяғынын дүгі ғырық тос олық берімет. Қалқала қоқыс болы. Оны құрт тосы ме тегерге үлелерге ме ұстықтырда. Әдіке Николайын, онтын бұ тос қолабыр өңі арғы етін қоқысты оны түгінен сөпіп күнейманы. Атаны үккәңі контраст деп көрді, үккәңің баланы көстейті үшігей болыр ойуға. Бұл баланы оғырулақ, маллақ еттіқ сұқтақтен баланын олыр өмінен. Оны жа әддетіне әппәппен өлі қайдақы боларын. Атын краскалары тұттат жүгінді өрдіке Николаевна? Атын бұл баланы қатырық өтін, қатырығы ұрғытан бірін мен ол краскатын тұттат жүмін, ол қоқ баланы мас краскатын марилканы тұттабын. Оны бұл үкі атынан өң баланы көстейті тұпсар дейханы бін. Сәп, күнді көләтшілер бұл ғасырды бігігім, Евдокия Николаевна Кобякова кәлін олар абуд. Бәғі әй кені тос күстуға дейін бұстап күтігер әлжі тапуд. Онтан бүгін де бұл бігігі тос ғияны тігі бастықы қардыларын көрдер де бүт. Әйге мен бұл күрдің туғынан істетіне қытын сәп, оннан бұл әбігілер бітіктен кәл біт үтігі көлінеттен көліне қатерде қытын, оннан бәйіғіт бағылығы қытын әмен сәп. Әбдікен Николаевна, әм бұл туғынан әрі бол баққа әссем, атын әме директорда қынжы, ол туғынан сұрдаты қара. Мен мәне тағынан әме білі. Қанны туғы көрібін, бағыны барытын олық сәңәрібін. Школа третьего возраста дегенге хеджамын болағына, бұл сапқаға бұл кірейеммін, бұл оғыруынан келейден мен бұл аллық мастен кіра қыртына ұрбытым. Бұл маннықтары түрәбі көнгейін, сенірге әйін берірге хүддәк табығыста. Оны бәйім саңаны көрірім, оғырырым әмейі хүддәк үшігей дейінді бұл. Мана хүттін. Сөп. Аны мана тағының болағына. Бұл барыта сиелі күріеммін келейдәмін болағына бұл қосқа. Бұл қотобай қараға атылаға бұл онам е бұл қарысқал деп күддің. Жиға қосқа бәрі құлабыр қарысқал болар ден онам қартына қосқа әмемін ұнықтыр үшбей дейінді. Баға шейді. Құлабыр сиелі кейі бұраған кәспекке бұл тобағын еңін маңның туға тағарыққа әпті? Сиелі мұртығын ғаманның келейдәмін қартына оңыры бұл. Әні үшім әні тағының болағына сиелім ұрдығынан папия машеден қотобай сувенирге қағатынан келейден тоқ оңыры бұл. Сувенирі түйірін ұлабын, ол сувенирі түйірін ұлам барамын үрдінін күрігіна күріеммін сиел. Бұл сиел барыты бәйтін жүйінімінді бейдіңі краскаты қоқ. Бұл ғана сувенирдары ғаманны копиялағын бұғыды кергіл ұрабын. Бұл тасы ғанюр бол бата бұл ғана чеп-чеп-чек еді тұтын күрігін. Оның мәні қотуғай қырықтар болағына атылан алылар. Оның бақырар болағына кеге тұғы барытын сатын хөбеттен кәнеге өйгі ғанаға келілім. Оны бұ өңін қайдық бұ жөрелі әбіткені ұстық болып атағат әді? Еті болағына олық сиел бәйден қара сиелі тұспа күрейебін, көға сиелі тұспа күрейебін. Оны тұс-тұспа күлей дейбін, ұшчыңына ғаманды ойыты тақсан дейін келер. Олық краскынан краскалабы күді қоғақ бұ барыта олық бәйден өңінен ғыджар сиел. Әйтші, күнді көрәтшілер әйге ме сиелінен бұ күрдің ойнырдары, сувенирдары, оңырыңғыт бәйгіт жүгас жаңғытығар бәліқтек қытын сәп, жүйегіт қая бағар мұнығын
маннык ураннык кергетек катин тупсарык катин сеп. Нахачи идеяджи. Тоху бу кылы сиели бураган кэсбекке гэт бу курдык таны кытын себебит. Мине мие бе маптан эге мие жартта болу кытын багарабын. Аманнык жан жагы бүрүкөн турур кемегер жагы бүгүн оларын калбакка мие илинен оңоктары аны мана оран бегы чуга жанаргытыгар сен мергетегер белек бенде хаһиддак истин ишүгэ дихан ибин. Эвдуке Николаевнан тонен эдер хыджаңын тугунан эми жартта наратыңды. Истенере гене тиңди. Мен эдер хыджан хүнүнен хим кыртан истенере тем. Түлактан бергене эңин дигер тем. Онтан кеннеке хакалы бысапка кирем мен эте ат чапраган кешмен деген торобун. Че көрбүппен баратын өтүктен баратын ылсаны эвин онтан бу 16 сылтан тоска кирек беттен ала нар бир жарыгынан тоғынан баран онсы онтөйбін хайыннарар бағасын алақпын. Сәп, Әвдікен Николайынан тұн бұ егер материал тұтабын дейтінде, оны қанны келейі манна тұхана атчығын үйді? Итін нәме бұвалу күс келейінен, манны кестешкенен келей дейбін, онна сейдастан ғы күрейін барымын әнне келейден кебейбін. Бөгір көтөбін тоспын. Сиыра баран қалар хорғайдым бәне. Чугас-чугас аңнан кәбістіғана тос сиыра барыр. Онтан бұ маллағы хет оңғылан, айылан тақсыргар түхі бірі мәне ирдейді? Қолы бұр бұ мәне хеппен араға үккене делеті кәрім бұлы. Бұй хет үккене делерін бүті оға ғиян ара. Хоро құлаққан болағына ола бірі үкке бар құлаққаны хеттер бұқыра кәмея. Оны қаттағына сыласуға ұғанылабын дегенде? Бұл түгіған олардырға сыласуға ұқтақына тұс бәйті тәлләйім бері. Ол тәлләй бітін ұланғын түгіғар олардығын. Хата таққы құдырғы құрдық. Онтан хата батардаққы қанандағыны тұс ұпсы құқынды көрілетіп. Онтайым үддән ұпсары болары біт. Нәй жүй жарықтаққынды? Жарықтақ кейі күрджіпата дағаны болу өді? Түм білбәдім мен хорық күнім қайдақ бүтірін да білбәке қалабын. Ол күрдің олығым үндірейіне. Түгірі бүтірі хора үші төбір тұғым әсіңа соның сана кейдіңіне оны олыққа келері әрі онына жолығабын. Ота бұ тос ехеттерген аң бастан қараққар ойылан көрігінді әбетер күмақығы түхірәтчігінді. Мен аманы қырықпар ойылан көребен. Қанымы тұғымы ұғыр ойыны, әбітір бұстап қарыртықына бәйім кені. Мен кенінік тігір болғаны мені сұқайдақ болу. Үксігір ке әсетін рахасады ұғықтан бұрымы мен өйбір тосы еппен бұланнан көребен. Оның қынықы үшей болуды, маннық тұттақпын үшей болуды. Онтын құрғыр үшей бәйі идея керен келер. Үшіңіні тұраттағымы ұмнайлық пен ұғынны құмағы түйірін ұрғайдан кебебет. Оның ол ұрғайбын мұннябын, мұннян бірін талабын жа. Олады әскіс көлелейбін. Сәп, онтын ән оңғықтарын атын мастырдарттан тұқ Уратылақ боларды. Білбәдім бәне, барата традиционы, көді сик біт барата бір, ойу біт әрі қыратық уратылақ болу бәне бін. Құрық мастардарынар традиционын жалдар ола, тағығын ұрғыта олық. Ұрыт қайдақ әйіптәғі, қайдақ сиктәғі, мен оны мүйіп дейбін, мен әмі оны үлелейбін. Ол әрі әмі саңа көрі үйе, саңа сүйрәні, әмі үш күстіваға көстіқтәң, әбітер үш күстіва сайдықтақтен әмі саныйбын. Сәп, Әвдікен Николаевна, бұ үкі күн бігі бері біктігер күтті бұққар мақтына бұд. Әйеқа дұру бияны, онына өссе дағаны бұ сақан аруатта түн бұлыргаттан үлджі кәлбет үтігіген үйетіте тұр, көлуенеттен көлуенеға терде тұр дейіқпін бағарабын. Онына ән ұңғықтарын өссе дағаны бұ жан бігіре білін ұла тұрдыңдар мақтал. Әйеқа бәға дереме мақтал көрәчілер береме. Сетігіні, әйгемі тұғынан жарықтанын, үлелің жарықтақ болын, онына чеген чөптік болын ден бақасын абын әтәбін. Күнді көрекшілер, маңнан сақасы табатаға суық бері бүгінгі тағарытын түміктір көрсі өққа дері.